Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Nyob rau ntawm daim ib lub vas thiv tag kuv tau ua ib qho video tuaj mus ntuas mus txhawb Vam Yeej. Ntau tus kuj pom hais tias cov lus ntuas ntawd yog ib co lus yog lus nyiaj lus kub thiab yog ib co lus zoo. Phooj ywg Vam Yeej, kuv ntseeg hais tias qhov video ntawd koj twb hnov lawm. Kuv tsis paub hais tias thaum koj mloog tas koj puas to taub, koj puas xav phem li cas rau kuv. Kuv kuj xav hais tias kuv yuav hais ntev li ntev tau tuaj txhawb tuaj ntuas koj kom tsim nyog, tab sis kuv ho xav tias tsam koj txom txom nyem lub siab koj ho caj caj laj mloog, tsis tas li ntawd los rau peb ib tsoom Hmoob cov uas mloog, lawv ho caj caj laj mloog tas thiab es kuv thiaj li hais ib nyuag tau lus zog lawm. Vam Yeej muaj ntau ntau tus phooj ywg nyob saum Facebook thiab YouTube tau comment tuaj hais tias cov lus uas ntuas koj ntawd yog ib co lus uas lawv mloog tas lawv kuj xav mloog dua thiab, ua cas kuv thiaj tsis ntuas kom ntau, ua cas kuv thiaj tsis ntuas ntev ntev vim lawv tseem xav mloog. Kuv thov txim ntawm koj, kuv yeej paub hais tias cov lus kuv ntuas tsis ntxaws thiab kuv tsis cais tag tag thiab tej zaum koj mloog koj kuj ho nkag siab tsis tag thiab vim kuv tsis muab txhais rau koj. Txoj kev kawm ua zoo nyob ntiaj teb no, peb yuav kawm ua ib txhis los peb kawm tsis tiav, es peb ua tag peb lub neej los peb kawm tsis tau. Ntau zaus ntawm peb lub neej peb qhaj kev kawm, peb qhaj kev kawm ua zoo, vim rau qhov txoj kev phem, koj tsis kawm los txoj kev phem tib pliag xwb koj ua tau lawm. Kom peb noj qab nyob zoo rau ntawm lub neej, ntau zaus peb yuav ua tib zoo xav, yuav tau nyob ib leeg ua tib zoo xav. Peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias rau hauv ncoo siab siab es xav yam yus ua. Vim txoj kev xav thiab vim qhov yus ntseeg ntawd nws tsis tseeb rau yus, es yus thiaj ua yuam kev tas zog. Yog li ntawd qhov yuam kev loj ntawm neeg lub neej yog txoj kev xav, yog neeg lub siab xav, yog neeg lub hlwb xav. Nyob rau daim ib uas kuv tau hais tag los, muaj peb lo lus nyob rau hauv, yog lo lus hais tias kuv hlub txog koj, kuv txhawb koj, kuv tsis cem koj. Hnub no zoo siab hais tias tseem rov qab tau tuaj ntsib koj dua ib zaug ntxiv. Thaum chim siab li no tsis xav hnov leej twg hais, tsis xav hnov leej twg qhia, leej twg txawm yuav qhia npaum li cas los tsis nkag rau yus lub hlwb. Kuv lo lus hnub no kuv hais yog hlub txog koj lawm, kuv thov qhia koj, kuv thov ntuas koj. Kuv yuav muab koj lub neej thau rov qab los hais rau koj, kuv yuav taug koj lub neej rov los qhia rau koj. Yog hais tias koj xav li kuv xav thiab, thiab koj to taub li kuv qhia, tej zaum koj yuav tu tu siab, tej zaum koj yuav chim chim siab. Npawg Vam Yeej, kuv tsis to taub hais tias cas ib sij ib huam es koj yuav mus ua tau yuam kev loj tag npaum no nyob rau hauv koj lub neej. Koj muab xav ntau dhau lawm koj thiaj yuam kev deb, koj muab lub siab chim dhau lawm koj thiaj tswj tsis tau koj tus kheej. Tej zaum txhua yam txhua tsav uas nyob rau saum koj lub hlwb es koj hais tias tim qhov ub qhov no, tim tus ub tus no, es koj lub neej thiaj zoo li no, tej zaum koj twb tseem tsis tau lwv qhov no. Tab sis no yog kev xav xwb. Txawm li cas los xij kom koj nco ntsoov hais tias hnub no zaum no yog zaum uas koj muab ua yuam kev deb tshaj plaws li lawm. Kuv los taug neb lub neej rau koj mloog, kom koj nco ntsoov hais tias koj tau los ntsib, koj tau los cog txoj kev hlub, koj tau coj mus nyob ib lub ntuj dhau ib lub ntuj, ib qho chaw mus rau ib qho chaw. Neb txoj kev los ua txij ua nkawm, neb tej teeb meem uas neb muaj, kuv ntseeg hais tias tsis muaj ib zaug hais tias yog vim hais tias tham hluas nraug es neb sib cav sib ceg thiaj sib phob sib peg thiaj sib ntaus es koj thiaj ntaus nws. Vim yog hais tias muaj lawm thaum koj ntaus koj yeej hais tawm tias yog vim tham hluas nraug koj thiaj ntaus. Tsis tas li ntawd koj yeej yuav hais rau neej rau tsav hais tias nws coj li no, nws ua li no es koj thiaj ntaus nws. Thiab kuv xav hais tias tsuas zoo li txhua txhua khub txwj nkawm uas muaj teeb meem kam noj kev haus, me tub me nyuam, tu tub tu kiv, lossis puas tes dej tes num xwb. Peb tej teeb meem, peb tej plaub tej ntug khaub khuav ces nws zoo li lub vaj lub tsev, ob peb hnub ib vas thiv twg koj cheb ces yeej tau plaub. Es peb kev txwj kev nkawm los ib yam nkaus li ntawd, nyob ua ke lawm ces yeej yuav tsum muaj plaub, yuav tsum muaj plaub muaj ntug, yeej yuav tsum muaj qhov yus ob niam txiv tsis sib haum xeeb. Cov no yog cov lus uas kuv hais tias kuv qhia koj. Kuv tsis paub hais tias yog kuv hais li no koj puas yuav ok, koj puas yuav lees tau kuv lo lus no. Peb ua neeg nyob yuav tsum paub qhov yus txhaum thiab. Es tsis yog hais tias koj zaum no yog koj, tag kis los yog koj, lwm xyoo los yog koj, rov lwm xyoo los yog koj, hauv lub neej no ua neej plaub tsib caug xyoo los yog koj txhaum tag nrho. Es kuv ne, thaum twg kuv thiaj li txhaum, Thaum twg kuv mam pom kuv lub txim txhaum, hnub twg kuv thiaj paub hais tias kuv txhaum, es lub neej no kuv txawm tsis muaj txhaum li los? Txoj kev hlub ntawm ib tug tib neeg, yog koj hlub lawm, hlub dua nruab plawg thiaj yog hlub. Peb lub siab tib neeg no, tom ntiaj teb tib neeg no muab lub siab no coj los ua siab kev hlub, vim rau qhov lub siab no ib nas this twg nws yuav tsum dhia, tsawg thib xus yog 50, ntau tshaj tsuas yog 80 tsis pub tshaj. Ib nas this twg lub siab no nws yuav tsum khiav xwm yeem tsis pub tub nkeeg, tsis pub nres, ntawm 50 mus txog 80 nws thiaj yog ib lub siab kev hlub. Neeg ntiaj teb thiaj muab lub siab no coj los ua ib lub siab kev hlub, es tej nkauj tej nraug tej niam tej txiv koj thiab kuv wb thiaj li muab coj los teeb ua lub siab li no hais tias kuv hlub koj li no. Lub siab no yog lub plawv tib neeg, es thaum koj mus koj đào tawj, đào tawj thiaj li muab lub ntsuas ntsuas coj los nyem rau koj txhais tes es lawv ntsuas seb ib nas this no nws khiav puas txog li ntawd lossis puas tshaj lossis puas tsis txaus. Yog li ntawd thaum koj mus koj đào tawj, đào tawj thiaj li muab lub ntsuas ntsuas coj los ntsuas mloog seb lub siab no nws puas dhia xwm yeem ntawm 50 mus txog 80. Yog hais tias nws dhia tsis xwm yeem, ces lub siab no nws yuav tsis hlub koj. Txhais tau hais tias nws yuav tso koj sai sai, lub plawv yuav nres. Yog li ntawd thaum hlub ib tug tib neeg lawm, yeej tsis muaj qhov tias yuav ua phem yuav tsim txom yuav ntaus yuav ua li ub li no rau yus tus txiv lossis puas rau yus tus poj niam. Lub siab hlub tib neeg nws thiaj dhia, tab sis hnub twg nws tsis hlub lawm nws thiaj nres thiaj tuag. Npawg Vam Yeej, koj kiag koj yeej paub koj tus cwj pwm hais tias thaum koj chim koj cem, thaum koj chim koj nthe, thaum koj chim koj ntaus, thaum koj chim koj rho nrig, chim tshaj qhov no koj tua. Kuv thov txim kuv hais li no rau koj, tab sis qhov tseeb tiag koj twb yog tus tuaj qhia hais tias koj ua li no coj li no, coj tus xeeb ceem li no. Kuv yeej txhob txwm hais rau koj kom koj paub txog kom koj ras txog hais tias tos tej teeb meem no mus zoo li no los vim yog kuv coj zoo li no es hnub no thiaj yuam kev li no. Npawg Vam Yeej, peb Hmoob lus Hmoob Ntsuab muaj ib lo lus hais tias zag nuav tsis zoo li zag u. Zag u npau suav has tas yus tuag, hnub nuav yus ho caj. Hnub nuav thaum yus pum tus tuab neeg no tuag, tsis yog leej twg tua, ho yog yus tua. Xav has tas yog dlaag, tab sis ho yog tag. Kuv ntseeg hais tias tau ob peb hnub no, tau ib ntus no, es ntshe koj yuav nco nws heev, ntshe koj yuav hlub yuav tshua, es ntshe koj twb quaj quaj lawm. Kuv tsis paub hais tias txog tav li no ntuj, hauv dua dab ntuj koj puas ntsib, koj puas paub. Tab sis kuv ntseeg hais tias ntau zaus koj xav txog nws, ntau zaus koj nco nws, ntau zaus koj poob lub kua muag, ntau zaus koj xav tsis thoob, ntau zaus koj xav tsis tag. Tsis tag li ntawd, thaum koj nco txog neb txoj kev ua neej, neb txoj kev txwj kev nkawm, es ntshe koj yuav los los kua muag. Qhov nws ploj ntais li no tsis muaj hnub rov qab los lawm. Tej zaum yuav ua rau koj hlub hlub, yuav ua rau koj nco nco, yuav ua rau koj tshua tshua. Vam Yeej, koj xav puas tau txhij? Koj xav puas tau txhua? Koj puas ras txog nej ob qho teeb meem kawg? Cov duab uas koj pom koj poj niam hnav ces khaub ncaws daj daj, tso ICU pw saum lub luab luab. Cov duab ntawd tsis yog cov uas koj rho phom tua es nws tuag nws mus tom hoob mauj, tab sis cov duab no yog cov thaum koj muab nws ntaus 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 es nws tuag ib tsig, nws mus hoob mauj, nws mus ciaj tau hoob mauj, ho koj mus nyob txim lawm es koj puas paub hais tias yog mus tsis txog hoob mauj ces koj twb tsis hnov nws lub moo, koj twb tsis hnov nws lub xo, nws twb tuag thaum ntawd lawm. Mus pw ob peb vas thiv tsheej hli tom hoob mauj, mam mus xeev tom hoob mauj, mam mus ciaj tom hoob mauj, koj twb tsis paub txog. Hnub no koj mam paub, koj puas hlub? Vim lub sij hawm ntawd koj lub siab kub, thiab tsis tag li ntawd koj mus nyob txim lawm, koj twb tsis paub txog tej no. Yog koj lub siab hlub li koj lo lus, thaum koj tseem nyob nkuaj koj pw puas tsaug zog? Los yog koj pw tsis tsaug zog vim qhov koj nyob txim xwb, los yog koj pw tsis tsaug zog hais tias muab nws ntaus sab tag npaum xyov tuag los ciaj nyob tom tsev zoo li cas lawm? Tsis tag li ntawd, kuv cov me nyuam nej leej twg yuav saib yuav xyuas, leej twg yuav ua rau noj, lawv nyob li cas lawm? Koj sab daim duab no saum lub taub hau muaj ob lub pob kub loj li loj, tus tib neeg diaj tsis hnov, mus pw hoo mos lawm tsheej ob peb vas thiv mam xeev rov qab los. Twb tsim nyog lub sij hawm thaum koj tseem nyob lub txim, koj yuav nco, yuav tshua thiab hlub txog nws. Tom qab koj tawm lub txim los lawm, twb tsim nyog koj hu xov tooj rau nws hais tias koj niam, koj puas nyob zoo, kuv tawm los lawm, kuv nco koj, kuv hlub koj, nej cov niam tub nyob li cas lawm? Koj puas paub tias kuv hlub koj? Kuv thov txim os, tam sim no nej nyob qhov twg kuv yuav tuaj saib koj, koj niam. Tiag tiag mas koj twb muab nws ntaus sab npaum li no lawm, thaum koj tawm los koj yuav tsum los thov txim nws. Koj tawm los ua tib zoo hais rau nws, tawm los los sau siab hlo hlub nws, tawm los los ua ib tug neeg zoo. Tsis lam muaj ib leej twg nyob txim tawm los, poj niam cia li sau nra coj me nyuam khiav khuav khuav los nrog nws nyob hauv lub neej no, tsis muaj li no. Mas koj yuav tsum to taub li no, vim rau qhov koj muab nws ntaus tuag lawm tsheej tsig, nqaij ntuag ntshav nrog, mus pw hoob maum lawm tsheej hli. Qhov duab no, qhov no tseem nyob rau lawv lub hlwb, tseem nyob rau hauv lawv lub siab, lawv txoj kev chim tseem nyob rau ntawd, lawv tseem tsis tau zoo siab rau koj. Ua ntej koj tus poj niam Kab Yeej yuav rov qab los nrog koj nyob, koj tawm li no los txog, koj yuav tsum los ua tus neeg zoo, los thov txim, ua tib zoo coj kev txwj neeg laus tuaj thov. Tsis tag li ntawd, koj yuav tsum ua tib zoo mus yuav kom tau nws lub siab, nws thiaj ntseeg koj, nws thiaj paub hais tias koj tseem hlub nws, nws thiaj paub hais tias koj hloov, nws thiaj paub hais tias nws ua tau neej rov qab nrog koj, nws thiaj li kam rov los nrog koj nyob. Lo lus hais tias los yuav nws lub siab txhais tau li cas? Txhais tau hais tias los ua tus neeg zoo kom nws ntseeg koj, los hlub nws kom nws paub tias koj hloov lawm, los hais lus zoo kom nws pom hais tias koj tus cwj pwm, koj kev coj txawv tsis yog tus qub yav tag los lawm. Peb los ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, txoj kev hlub thiaj yog txoj tseem ceeb. Lub siab dhia ntawm yus no, nws yuav tsum dhia xwm yeem 50 mus rau 80, nws thiaj yog ib lub siab hlub yus. Tsis li ntawd ces lub siab no tsis hlub yus ces nws nres ces yus tuag. Es txoj kev ua neej es kev txwj kev nkawm lossis puas txoj kev hlub no yuav tsum yog koj lo lus hlub, koj ua neeg zoo, koj los hlub nws. Hlub xab mawm, hlub tsis tu ncua, thiaj yog txoj kev hlub tseeb uas nyob rau hauv lub cuab lub yig, thiaj yog txoj kev hlub uas yus hlub ib tug tib neeg uas yog yus tus txij tus nkawm. Ntau zaus ntawm peb lub neej es peb ua npau suav pom peb tus poj niam lossis puas tus txiv tuag, peb Hmoob mas peb muab txhais hais tias pom kev tuag li no, txhais tau tias huab cua zoo zoo yuav tshav tshav ntuj rau yus lub neej. Tab sis txawm yog npau suav pom hais tias tuag li no xwb los yus twb tsis khuv kom ua npau suav pom yus tus poj niam lossis puas yus tus txiv tuag. Yus yeej xav kom ua npau suav pom tej yam uas zoo zoo xwb, es tsis txhob pom hais tias yog txoj kev tuag. Thaum yus hlub ib tug tib neeg lawm, hlub kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, kawg yus lub peev xwm, thiaj li yog lo lus hais tias yus hlub. Ua tag yus txoj kev zoo lawm, yog nws tseem khuv ncaim tau yus mus, yus thiaj tsis khuv xim, tom qab ntawd nws thiaj yog tus yuav khuv xim yus. Kuv ntseeg hais tias thaum koj raug thuv raug txim tawm los, koj yeej tsis tau hu xov tooj mus thov txim, koj yeej tsis tau hu xov tooj mus noog nws lub moo seb nws noj qab nyob zoo li cas lawm. Koj yeej tsis tau hu xov tooj mus hais tias koj tseem hlub. Koj yeej tsis tau hu xov tooj mus hais tias tos nco ib sij ib huam, lub siab kub kub ntais ntais, koj ua tau li no lawm, thov cog lus, qhov no tom ntej koj yuav hlub, yuav tsis pub muaj ib zaug ntxiv li no lawm. Es koj txhob chim txhob tu siab, muaj mob li cas kuv twb tawm los lawm es kuv mam coj koj mus kuaj, es kuv hlub koj es kuv txhawj txog koj. Npawg Vam Yeej, kuv paub hais tias thaum koj raug thuv raug txim, koj tawm los koj yeej tsis tau los hais cov lus no rau koj tus txij tus nkawm ib zaug li. Yog li ntawd koj tuaj tos nws thiaj tsis rov, koj tuaj coj nws thiaj tsis mus. Vim koj tsis ua raws li tej ntsiab lus uas kuv hais rau koj ntawm no, yog li ntawd thiaj muaj teeb meem, koj poj niam nws tseem ntshai koj, thiab nws yeej tseem tsis tau ntseeg koj lub siab tag tag hais tias koj yuav hlub nws thaum neb rov los nyob ua ke. Nws tseem ntshai koj, nws tseem ceeb koj, nws tsis tau swm koj, nws tsis tau pom qhov koj yuav hlub tau nws tiag tiag. Koj hais tias tseem yog koj poj niam, tab sis nyob rau ntau lub teb chaws, thaum yus tawm nkuaj los li no, tej nom tej tswv lawv twb tuaj muab yus tus poj niam coj mus nkaum, coj mus zais, coj mus nrhiav tsev rau nws nyob lawm. Txawm yog peb Hmoob yog ib haiv neeg ruam ruam los peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias qaum hlua luag muab rau koj, qab hlua luag tseem tua. Txhais tau tias luag tus nkauj tus muam, luag tus ntxhais, luag muab cob rau koj mus ua txij ua nkawm, tab sis luag tseem soj tseem saib seb koj puas hlub. Luag tsis tau muab cob rau yus kom yus coj mus ua neej, yus coj mus ntaus thiab coj mus tua. Saum lub rooj tshoob rooj kos luag twb hais tseg rau saud hais tias koj coj mus tsis zoo qhov twg, rov qab coj tuaj rau lawv hais. Yog li koj puas tau coj tuaj rau neej rau tsav hais, rau neej rau tsav ntuas rau txhua txhua yam uas koj tsis txaus siab thiab koj tsis pom zoo ntawm koj tus txij tus nkawm? Hais txog koj qhov teeb meem hnub tshwm sim uas koj mus ntsib tom tab laj es koj muab tua pov tseg ntawm no, Kab Yeeb yeej yog koj nplooj siab, yog koj lub neej, mas koj tuaj pom li no tsis tsim nyog koj yuav muab nws tua li no. Kheev lam hais tias koj tuaj txog es nws nrog hluas nraug noj mov lossis puas nrog hluas nraug ua ke, tej zaum ntshav siab thiab chim dhau lawm tua tau pov tseg thiab, tab sis tej zaum xwb. Muaj ntau ntau khub niam txiv thaum tus niam tham hluas nraug lawm es ntes tau, tsuas yog muab tus niam pav tes pav taw nrog rau tus hluas nraug tsuas cem thiab ntaus xwb, luag twb tseem tsis tua. Hnub uas cov teeb meem tshwm sim es koj tuaj pom qhov no, tsis muaj hluas nraug, tsis muaj leej twg nrog, tab sis Kab Yeeb nrog koj cov me nyuam lawv tuaj tab laj, lawv tuaj noj khaub piab, es koj twb tuaj nrog lawv noj, twb tsis muaj leej twg. Mas koj hais tias Kab Yeeb ua li ntawd ntshe koj yuav raug txim, koj ntshai, koj ntshai tsam rov qab mus nyob txim dua. Es yog li ntawd kuv lo lus kuv noog koj, thiab koj yuav tsum paub koj tus kheej. Ua li koj tua tag es koj puas ntshai tsam koj mus nyob txim? Kuv ho yuav los teb koj lo lus hais tias nyob nkuaj mas tsis tau zoo nyob, tsis tau zoo noj, noj mas noj me me xwb. Twb yog li ntawd thiaj li qhia tau tias lub nkuaj ntawd yog kaw neeg, kaw neeg txhaum, kaw neeg phem, kaw neeg tub sab tub nyiag, kaw neeg tua neeg. Cov tib neeg uas lub siab tsis tus ua tub sab tub nyiag coj tsis ncaj tsis ncees thiaj yuav tsum mus nyob rau lub tsev ntawd uas yog lub tsev rau txim. Lub tsev rau txim no tsis tau txhais hais tias noj nqaij txhiab nqaij ci, noj tam xoob thiab noj lav. Lub tsev rau txim yog lub uas luag pub li cas rau koj noj ces koj noj li ntawd, pub ntau tau ntau, pub tsawg ces tau tsawg, es yog nyob thuv nyob txim. Yog li ntawd lub nkuaj kaw neeg no koj twb mus pom los lawm, koj twb mus nyob los lawm, ua cas koj thiaj li tsis thim xav, es koj twb tawm los lawm ua cas koj thiaj tsis los taug txoj kev ncaj kev ncees npawg? Es kuv lo lus xaus kuv los hais rau koj, txhua tsav txhua yam ntawm lub neej thiab yus tus kheej tej teeb meem tag nrho yog lub siab nkaus nkaus xwb. Lub siab yog lub tsim xwb, yus tsis nco ceev faj, yus tsis thim xav, yus tsis ua tib zoo saib, yus tsis tswj yus tus kheej thiaj li muaj tau cov teeb meem no. Es hnub no qhov teeb meem no yus thiaj kho tsis tau, tsis muaj leej twg los nrog yus kho tau lawm. Thaum xaus no, puas tsim nyog hais tias yuav ua ib siab mus nyob txim los yuav khiav nkaum tas li? Kuv qhia rau koj hais tias, Nyooj Xiam Xab Laj, koj lub txim me, koj ntxov mus nyob thuv nyob txim, koj tawm ua ntej. Ua tsaug rau koj tus mloog thaum pib txog rau thaum xaus. Koj ua tib zoo mloog zuj zus los lawm, txhua txhua lo lus kuv hais, nws yog lus muaj kuab, yog kuv hais rau koj tom ntej lub neej tseem muaj chaw mus ua dab tsi ua tib zoo xav. Txhob pub muaj ib zaug li no ntxiv, txhob pub yuam kev ib zaug li no ntxiv lawm. Daim no yog daim video kawg. Kuv thov txim ntawm koj tej lus hais loj thiab hais siab. Peb ua neej nyob yuav tau kawm thiab yus thiaj paub. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej tau mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no.